Бүгүн Дьокуускай ууну мунньар эбийиэгэр уста сылдьар саҥа насос станциятын ситиһиилээхтик тургуттулар. Төрдөн 1 мөлүйүөн солкуобай суумалаах станцияны 5 сыл устата Жатайдааҕы суудунаны өрөмүөннүүр собуот тутта. Тургутууга түөрт носуоһу барытын үлэлэттилэр. Станция өрүстэн 50 тыһыынча кубометр ууну оботторор кыахтаах, онуоха 25 тыһыынча кубометр кээмэйдээх тиийбэт ууну толорор аналлаах үлэлиэ. Ол курдук киин куорат сууккаҕа 90 тыһыынча кубометры туттар нуормалаах, онтон бастакы станция 60 тыһыынчаны эрэ көтөҕөр кыахтаах. Саҥа станция халаан кэнниттэн толору үлэлээбитинэн барыаҕа. Билигин икки насоһу запустаатылар. Бу плавучая станция тутуута 15 сыллаахха саҕаламмыта, потому что эргэ плавучая насосная станция эргэрдэ, тимири сылдьыбыта паводок кэмигэр, ол иһин кинини холбуйуохха наада. Халаан уута ааһар кэмигэр куораты эрэллээхтик уунан хааччыйыыга эрэл баар.